Di sini saya adalah perawat yang bertugas dari pukul 8 sampai jam 2 siang ya Bu. Nah, sebelumnya Ibu batuk, terus dahak juga tidak, iya. Terus dahaknya susah keluar. Baik, sebelumnya tindakan apa yang Ibu lakukan untuk menangani batuk tersebut? Tidak ada ya. Baiklah, di sini saya akan mengajarkan kepada Ibu cara yang benar untuk batuk efektif. Jadi batuk efektif itu adalah cara supaya kita merelaksasikan tubuh dan mengeluarkan dahak apabila dahak itu keluar. Jadi seperti itu Bapak Ibu. Waktunya kurang lebih 15 menit saja dan tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Baik, kalau Ibu bersedia, sebelumnya saya akan menyiapkan alat terlebih dahulu, kemudian saya akan Ibu. Sebelumnya cuci tangan terlebih dahulu. Sebelumnya saya akan mencontohkan bagaimana cara melakukan batuk efektif ya Bu. Caranya, letakkan tangan Ibu di bagian perut, ya di bagian perut. Kemudian tarik nafas melalui hidung dan keluarkan melalui mulut. Saya contohkan terlebih dahulu ya. Tahan, kemudian kita rasakan hembusan nafas tersebut. Kemudian kita batukkan dan kita rasakan sampai dahaknya keluar. Bisa Ibu pahami? Nah, jadi seperti itu. Coba Ibu bisa contohkan. Tarik nafas, hembuskan. Belum kerasa? Kalau belum kerasa, tarik nafas kembali sampai dirasakan ya Bu. Setelah itu kalau Ibu mau batuk bilang ya Bu. Kalau masih ada terasa dahak yang masih tinggal, Ibu bisa melakukan tarik nafas ulang. Lagi Bu. Nah, bagus sekali Ibu. Jadi Ibu sudah paham. Jadi seperti itulah cara melakukan batuk efektif. Minum terlebih dahulu. Baik, sudah ya. Diselap. Bisa berbaring kembali. Saya akan rapikan terlebih dahulu. Nah, Ibu, baik. Jadi seperti itulah cara melakukan batuk efektif ya. Baik Ibu, kita sudah selesai melakukan tindakannya. Jadi apa perasaan Ibu setelah dilakukan tindakan batuk efektif tersebut? Jadi ada lega ya Bu. Jadi seperti itu Ibu bisa melakukan tindakan tersebut secara mandiri ya, selama 10 menit supaya nafasnya lebih lega yang kuat. Jadi cukup sekian, tindakan kita sudah selesai. Nanti apabila Ibu membutuhkan saya, Ibu bisa menekan tombol di bagian kanan atau Ibu bisa menyuruh anggota keluarga untuk menemui saya di ruangan perawatan ya Bu. Baiklah, cukup sekian. Saya akan pamit, nanti saya akan lagi untuk memberikan Ibu obat. Baik, permisi Ibu.